1995 чылда иң сидік тустарда Асхыс аймаандағы ӱлгӱлер чайаачы олғаннарны сыйыхтир чыынды тӧстеп алғаннар. Аның ӧӧн пӧгіні аалдағы палаларны чайаачы чуртасха паза чахсы ӱгреніске тартары полған. Иди пу махтағлығ киректі ол туста аймах пазы полған Михаил Саражаков, Асхыс автотранс пірігістің устағҷызы Абрек Чалтыгмашев, «Алтын чылтыс» рудниктің устағҷызы Константин Цетлидзе паза республика правительствозында тоғынған Владислав Торосов пастааннар. Соонаң чыындының тоғызы илееде алғып парыбысхан. Анаң піс хығырғабыс ХГУ-ның ректоры, политехнический институттаң. Олар мында одырғаннар, иттеннер, мына піди сірерге квота полар. Нинҷе анда место мына мындағ. Вот андағ талант палаларны мына піди име олар сразу алғаннар университетте. Вот и уже 16-17 чыл мына мындағ фонд чуртапча, Асхыс район мына піди тоғынча, и мин ӧрінчем. Мындағ оңдайынаң чайаачы олғаннарны сыйыхтир пайрам пӱӱл 23-ҷі хати иртче. Пастап мында ахчалығ сыйыхтарнаң алтын танығлар ла читірілҷең ползалар, амды алты премияға теере алғып парды. Оларның пірсі Иван Ярыгиннің адынаң сыйых. Хайзы спортта пӧзік чидіглерге читкен палаларға, ӱгретчілерге паза тренерлерге читірілче. Пӱӱл пӧзік сыйыхха ідӧк Апчанай аалдағы спортсменнер турысханнар. Таныхтааннар, ниме, ол сағынчам, мындағ кічіҷек аал, Апчанаевский, ниме, спортзалда чоғыл, Сибирский федеральный округта ӧткен ӱчӱн пӱӱн піске мындағ сыйых пиргеннер. Ну, спасибо прайларына, кем піске полыс пиргеннер анда пар килерге. Асхыстағы чайаачы олғаннар кінінде хоза пілістер алчатхан палалар хаҷан даа сыйых чох халбинчалар. Мында кӧп чыллар тирең істезіглер апарылчалар. Мин Асхыстағы школада ӱгренчем. Мин пу приз, газировканы исследовать полғанҷа алғазым. Естествознание, физика, химия, математика паза информатика предметтері чіли Николай Катановтың сыйына кірче. Олардаң пасха пӱӱл Леонид Кызласовтың, Михаил Кильчичаковтың, Владимир Тодыковтың паза Сергей Астанаевтың сыйыхтары олғаннарға читірілгеннер. Чайаачылар прай сигіс номинацияда таныхталғаннар. Оларның читізі ӱгренҷілерге, пірсі ӱгретчілерге кӧріл парған.